الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له نحمده أن أكمل لنا ديننا وأتم علينا نعمته ورضي لنا الإسلام دينا وأشهد أن سيدنا ونبينا ورسولنا وعظيمنا وقائدنا وقدوتنا وشفيعنا محمدًا عبد الله الأخلص ورسوله الأخص أعلم الخلق بالله وأشدهم له خشية وأصفاهم له مودة ومحبة أرسله تعالى رحمة للعالمين فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وبدد الظلمة وأرسى أسس المحجة وأعلى أعلام الهداية ودعا إلى سبيل ربه بالحكمة والموعظة الحسنة وجادل بالتي هي أحسن وعبد ربه حتى أتاه اليقين صلى الله وسلم وبارك على أشرف الخلق أجمعين سيدنا ومولانا محمد والرضا عن آله الطيبين الطاهرين الأكرمين وعن زوجاته الطاهرات أمهات المؤمنين وعن صحابته الغر الميامين المحجلين وعن التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فيا أيها المؤمنون ما أسهل أن نلفظ كلمة المؤمنين se dire croyants
est chose facile. في يوم من الأيام وكان الصحابة عليهم الرضوان يجلسون إلى النبي عليه الصلاة والسلام. Un jour, les compagnons, que Dieu soit satisfait d'eux, entouraient le prophète sallallahu alayhi wa sallam pour s'instruire auprès de lui. فبماذا أمرهم؟ قال عليه الصلاة والسلام: qu'a-t-il ordonné? Le messager alayhi salatu wassalam, qu'a-t-il ordonné aux compagnons qui l'entouraient? Ajib. قال صلى الله عليه وسلم: أحبوا الله. الصحابة أفضل الخلق بعد رسول الله صلى الله عليه وسلم إيمانا وأحسنهم إسلاما. Les compagnons du prophète sallallahu alayhi wa sallam sont le modèle par excellence de la soumission à Dieu et de la foi en Dieu. À cette génération, la meilleure, le meilleur de nous tous, Sayyiduna Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam dit: اللي كانوا جالسين معاه خير منا الكل، خير منا قلبا وخير منا لسانا وخير منا سلوكا. Les compagnons du prophète sallallahu alayhi wa sallam wa alayhim ridwan sont meilleurs que nous au niveau du cœur, meilleurs que nous au niveau de la parole, meilleurs que nous au niveau de toutes les expressions du comportement humain à l'égard du Créateur et à l'égard de la créature. إلى هذا الجيل العظيم، ما كانش جيل عظيم في التاريخ مثل الصحابة. الجيل العظيم، la génération incarnant l'excellence, incarnant la droiture, incarnant la pureté, incarnant la sincérité, incarnant la droiture en tout temps et en tout lieu. ماذا يقول لهم رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ يقول: اسمعوا، هو يعلم
بأنهم الزبدة وهم يعلمون، لأن الله قال لكل واحد منهم في كتابه العزيز لقد رضيت عنك. À chaque compagnon, Dieu dit je suis content de toi. Ce que tu fais me satisfait. لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة. علاش رضى عليهم؟ خاطر ils ont accueilli la parole de Dieu pour la transformer en une attitude belle et avantageuse. Ils ont suivi le prophète alayhi salatu wassalam pour le prendre en modèle dans tout. يقول لهم أحبوا الله, aimez Dieu. لو كان نسأل نفسي ونسألكم الكل ونسأل المسلمين الكل تحبوا الله؟ إيه نعم. Que l'on se pose cette question. تحب الله؟ أحب الله؟ نحب الله؟ تحبوا ربي؟ لو كان نسألكم ونقول لكم جاوبوا تقولوا نعم. أحب الله لما يغذوكم به من نعمه. Aimez Dieu pour les bienfaits qu'il vous accorde gracieusement. أحب الله لما يغذوكم به من نعمه. علاش رانا قاعدين هنا؟ Pourquoi notre présence ici chaque vendredi notre الجواب ورانا نجيو لأننا نحبوا ربي. Nous sommes présents tous les vendredis, soi-disant parce que nous aimons Dieu. C'est facile à dire. أحبوا الله لما يغذوكم به من نعمه. Aimez Dieu pour les bienfaits qu'il vous accorde continuellement, sans compter. أحبوا الله لما يغذوكم به من نعمه. كلكم فينا كل شكون اللي مؤمن ويجلس غير وحده ويقول أنا من الناس هذا ولا لا؟ هذا السؤال. في اللحظة هذه 1.5 مليار avec bien sûr les différences d'horaire 1.5 مليار في الكرة الأرضية يصلي الجمعة. أحبوا الله لما يغذوكم به من نعمه. زيد وأحبوني بحب الله إياي. الله. أحبوا الله لما يغذوكم به من نعمه وأحبوني. Le prophète عليه الصلاة والسلام parlait de lui. La deuxième étape, voilà la preuve de l'amour que nous prétendons porter à Dieu. وشو العلامة؟ حب الرسول عليه الصلاة والسلام. أحبوا الله لما يغذوكم به من نعمه وأحبوني. وأحبوني. ليش تحبوا الرسول عليه الصلاة والسلام؟ Pourquoi aimer le prophète? Et comment aimer le prophète? وأحبوني
بحب الله إياه. أنت إذا تحب واحد تحب الناس الطيبين اللي معاه، il est impossible de pouvoir aimer en même temps et en même lieu le droit et le non-droit, le vrai et le faux, Allah et Shaitan. Est-ce la réalité? Est-ce la réalité de nous? أحبوا الله لما يغذوكم به من نعمه. النعم مش هو اللي بيان فيه، مش غير الخبز، الخبز نعم كلش. راك هنا faire partie de ceux qui sont présents tous les vendredis est une ni'ma. Es-tu conscient de cette valeur? Sommes-nous conscients de cette valeur? Si nous sommes conscients de cette valeur, comment expliquons-nous certains de nos comportements à propos desquels الشيطان يستحي؟ الشيطان quelquefois لأن يلمنا الشيطان يستحي. أحبوا الله لما يغذوكم به من نعمه وأحبوني. Après avoir, le prophète alayhi salatu wassalam, après avoir demandé aux compagnons alayhim ridwan d'aimer Dieu, il ajoute, et aimez-moi. Pourquoi? Aimez-moi pour l'amour que Dieu m'accorde. هذا هو الإسلام وهذا هو الإيمان، والباقي كل تفسير. هذه هي الحقيقة. والجوع في مشارق الأرض ومغاربها إذا ما تعلمناش هذا العلم النافع وتورينا هذا الطريق ne mérite pas le nom de جمعة. إذن هذه الوقفة وقفة مسؤولة أمام الله وأمام الحق وأمام الإسلام وأمام الدنيا كلها. يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك وإن لم تفعل فما بلغت رسالاته أو فما بلغت رسالته. هذا بيان للناس. Ceci est un communiqué à l'humanité. Par quel biais l'humanité en question va-t-elle connaître cela? Le facteur essentiel, c'est notre conduite. Notre conduite entre les membres de la même communauté et notre conduite à l'égard de la communauté humaine, sans distinction aucune. هذا بلاغ للناس. Sommes-nous capables de faire parvenir, grâce à notre belle conduite, ce balaغ للناس? La question se pose. Et pour ceux qui sont conscients
de cette responsabilité se sentent seuls. بدأ الإسلام غريبا وسيعود غريبا كما بدأ فطوبى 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 للغرباء. Être étranger, se sentir étranger, c'est se trouver au cœur d'un groupe. Qui n'a aucune conscience, qui n'a aucun sens de la responsabilité, qu'entre à la nécessité de se réformer afin de plaire à Dieu et de projeter une image agréable de la religion de Dieu. أحبوا الله لما يرضوكم به من نعمه وأحبوني بحب الله إياه لحب الله إياه. Qu'est-ce que nous avons fait depuis vendredi, passé jusqu'à maintenant? Quand je dis kiff, tout le temps, il y a des exceptions. Ma'adallah. شوف الفرق. La différence entre nous et les compagnons alayhim ridwan. Dès que les compagnons radiyallahu anhum ont entendu cette injonction du prophète, on réagit. تسمع 100 مرة. فقال أحد الحاضرين يا رسول الله على خاطر احنا نسمع pour accumuler وخلاص. لا الصحابة معهم شاكل. Chacun d'entre eux venait vers le prophète pour changer, mange pour bavarder. قال قائلهم يا رسول الله متى الساعة؟ عجيب. ما هو الساعة اللي استنى فيها باش تخرج تجي لا dernière minute. Je ne parle pas des frères et des sœurs qui travaillent, Allah يزيدهم ويوفقوا في الخير. Je parle de ceux qui ne font rien et qui viennent à la mosquée à la dernière minute ou بعد يبدا يشوف هكا. Ce compagnon رضي الله عنه قال له يا رسول الله متى الساعة؟ قال له يا رسول الله à quand l'heure finale؟ انتقل من الدنيا إلى الآخرة. Son corps était présent, mais la parole du prophète alayhi salatu wassalam provoque chez les compagnons l'éveil conscient. في الوقت دار باله في الآخرة. اليوم راك عايش هنا كلنا نعرف هذا الكلام فارغ، يعني مش واحد ما يعرفش باللي الدنيا كل يوم آلاف الملايين والعدد الذي لا يعلمه إلا الله تاع الأموات يروحوا، أنتم واش قاعدين هنا ديروا؟ قال يا رسول الله متى الساعة؟ Ô messager de Dieu, informe-moi du temps, de la fin du temps.
اسمعوا للجواب العظيم. Que l'on médite la réponse du prophète sallallahu alayhi wa sallam. موش الناس اللي كعروا هما اللي كثروا. الجمعة الماضية كنت dans une région de France وتكلمت على الجمعة، غير خلصنا يجي واحد البليد قال لي الجمعة قبل الإسلام دوتر نو. أنا نكلمك على هذا يا واحد الهامل، أنا قلت لك الجمعة علاش تجتمعوا؟ Quel est le fruit d'être ensemble pour adorer Dieu? هذا هو. متى الساعة؟ فقال عليه الصلاة والسلام. تحب تعرف الوقت تاع الساعة؟ L'heure de la fin du temps est méconnue, excepté Allah Jalla Jalaluh, même pas le prophète alayhi salatu wassalam. شوف الإسلام يقول لك اسمع اتعلم واعمل وتسجل. L'islam علاه جي الجمعة apprends, libère-toi de ton ignorance. La libération de notre ignorance doit ouvrir pour chacun d'entre nous le champ à la belle et pieuse action. قال عليه الصلاة والسلام وماذا أعددت لها؟ تأمنوا بالقيامة؟ tout le monde croit يوم القيامة الله يرحمه. Tout le monde croit à la fin du temps, au jour du jugement dernier. Là, Washhini, qu'est-ce que tu as préparé? Qu'est-ce que nous avons préparé pour la fin du temps? ماذا أعددت لها? Qu'est-ce que tu as préparé? Tu n'as pas le temps? Si nous avons le temps favorable à faire le nécessaire pour le point d'arrivée, le point terminal, final. Cela, quand le prophète alayhi salatu wassalam, dans la perspective du Coran, insiste sur l'au-delà, ce n'est pas dans le sens de nous dire délaisser la vie. Là, mais يقول لك أرجع تخلي الدنيا لا. يقول لك détermine ton action maintenant en fonction de la vie éternelle. هذا هو المسلم. تعيش في الدنيا selon la norme de الآخرة. الصحابة لم يتركوا الدنيا، إنما الدنيا كانت في يديهم. الدنيا كانت في يديهم. يقول له ربي ارميها ارميها، يقول له ديرها ليه ديرها. احنا الدنيا هنا. Et Dieu n'est présent qu'au niveau de la langue. الله الله هذا في اللسان، كلنا نقول الله، كلنا نقول سلام. وماذا أعددت لها؟ شوف الصدق. La réponse du prophète est indiscutable. هذا سيدنا صلى الله عليه وسلم. شوفوا الصحابي واش فهم. La modestie, l'humilité. قال يا رسول الله ما أعددت لها كثرة صيام ولا كثرة صلاة. Je n'ai rien préparé, ni au niveau de la prière, normalement je prie, ni somme, ni les devoirs entre toi et Dieu. Là on fait la gym, salat, et on fait une sorte de grève de faim, saut. Là, ما أعددت لها كثيرا صوم ولا صلاة.
ولكنني أحب الله ورسوله. كلكم تصليوا، كلكم تصوموا، كلكم حجيتوا، شكون اللي فينا يحب الله والرسول؟ قولوا لي. تدبغتها ما أعددت لها كثير صلاة ولا صيام، ولكنني أحب الله ورسوله. Ô messager de Dieu, au niveau de la prière, si je me compare aux autres, je n'ai pas consacré beaucoup de temps à la prière. Je n'ai pas consacré beaucoup de temps aux jeunes. ولكنني أحب الله وأحب رسوله. وين الحقيقة؟ كلكم قاعدين، كلنا قاعدين نصلي. C'est la raison pour laquelle les devoirs cultuels que nous accomplissons à la mosquée n'ont aucun effet. لأن ce qui déclenche l'efficience de ces devoirs cultuels, c'est l'amour de Dieu et l'amour du prophète عليه السلام. روحوا فتشوا روح قدام الهيك، كل واحد يبدأ. والله لو أن للخبث رائحة لفر بعضنا من بعض. Heureusement que la haine n'a pas d'odeur. Si la haine avait l'odeur, ولا واحد نهرب من بعض الكل. Imaginez si le hasad, la jalousie, l'envie عنده ريحة ما تقدرش تشم تقول كان. عفى الله أن الخطايا والذنوب لا تفوح. فماذا قال عليه الصلاة والسلام؟ أبشر. قال له ما صليتش بزاف، كلكم رانا تصلي، الجوامع ما كانش البلاصة، les mosquées sont archi pleines. هذه صلاة. سيدنا الصحابي هذا الجليل قال له يا رسول الله تقول لي واش راك كيلي الزاد، واش الفاليزة اللي راك مديها الآخرة كيلي لو بياتيك الزاد؟ قال له ما عندي حتى شيء. Je fais le calcul au niveau de ma prière, ما صليش بزاف. Bien sûr, il faisait les prières obligatoires. الصوم ما صومش بزاف. كذا كذا. قال له يا رسول الله ولكنني أحب الله ورسوله. C'est l'essentiel. Ce qui nous manque à nous tous, إلا ما رحم الله. فيقول له عليه الصلاة والسلام reçois de moi l'agréable annonce. المرء مع من أحب. قال له ربي يحشرك مع اللي تحب. معناه Dieu va faire de toi le compagnon de ce que tu aimes. إذا تحب الرسول يحشرك مع الرسول. إذا تحب أبي جهل أبا جهل مالغي اللحية ومالغي العمامة ومالغي الحجاب ومالغي صيام الاثنين والخميس، والله لن تحشر إلا مع أبي جهل عليه اللعنات. Voici la réalité. المرء مع من أحب. Ya Allah, c'est une promesse de la part du prophète sallallahu alayhi wa sallam. Et la promesse prophétique est réalisable. Si la promesse du prophète ne se réalise pas, cela veut dire que c'est toi, c'est moi, c'est nous qui empêchons la promesse du prophète de se réaliser. كل شيء وعد به ربي وعد به النبي صلى الله عليه وسلم يتحقق. إذا ما تحققش فلنعلم أننا كاذبون كاذبون كاذبون.
لما كل واحد فينا يسمع يقول ما دام ربي يحشرني مع الناس اللي نحب، حتى انا نحب النبي عليه الصلاه والسلام. اسمع، وجاء رجل آخر وقال للنبي عليه الصلاة والسلام: يا رسول الله إني أحبك. Un homme s'est adressé au prophète sallallahu alayhi wa sallam pour lui dire: ô messager de Dieu, je t'aime. Je t'aime. قل في بالك يا أخي أنا أحبك في الله. Pourquoi ce mensonge? Pourquoi ce mensonge? Tout le monde, les uns et les autres, se disent: Akhi, alhamdulillah, Dieu nous a accordé d'être frères et la fraternité. ليش نكذبوا على رواحنا؟ لماذا نكذب؟ Où est la fraternité? Où est la droiture? Où est la justice? Où est le secours accordé à ceux qui sont lésés؟ لماذا؟ ليه يكذب برا؟ نكذبوا على بعضنا ونزيد نكذب على الله. اللي يكذب على الله منافق. يخادعون الله والذين آمنوا وما يخادعون إلا أنفسهم وما يشعرون. قال له: يا رسول الله إني أحبك. Un homme dit au messager de Dieu: je t'aime. فماذا يجيبه رسول الله؟ قال له: تحبني؟ pour nous dire نحبك ولا نكرهك كيف كيف، le même sens. aimer, détester, كما يظهر لك. Ô messager de Dieu, je t'aime. كلمة كبيرة هذه. واحد تقول له أنت أخي وأحبك وتكذب عليه. كان ولا ما كانش أيها المصلون؟ واحد تقول له أنت خويا وتصوموا مع بعض وتندبوا مع بعض وتحجوا مع بعض، ومن بعد تكذب عليه، من بعد تغشوا، من بعد تخدعوا. ايه وين رانا رايحين؟ فقال عليه الصلاة والسلام: quelle prétention! أين الحقيقة؟ Où est la vérité de telles prétentions؟ فقال عليه الصلاة والسلام: رد بالك، استعد للفقر. Prépare-toi à subir les difficultés et les atrocités de la pauvreté et de la misère. إني أحبك. الحب في الله حاجة نفيسة. aimer en Dieu ماهيش حاجة بالكلام، ماهيش حاجة بالسلام عليكم، ماهيش حاجة بالله يقبل، ماهيش حاجة كيف كيف، ماهيش حاجة سامحني. لا، قال عليه الصلاة والسلام: استعد للفقر. Comment? Parce que tu vas affronter des moments dans lesquels tu te trouverais appelé à s'attacher fidèlement aux principes والله تبيع الدين تاعك والدنيا تاعك. Et les exemples sont غير حتى même les morts connaissent la réalité. استعد للفقر. وأضاف الرجل et l'homme en question ajouta: يا رسول الله